Ndizawufuna abafundi abathandathu bazapha ngaphambili kungawo. Yiza apha ngaphambili. Yiza nawe. Yiza nawe. Nqobile. Nawe yiza. Ifa yiza. Iva. Bangaphi ngo? Bangaphi? Alright. So sibona abafundi abathandathu apha phambi kwethu. So xa sisithi sinabafundi abathandathu, make sijonge ke ngokupha kubo into yoba inoba mangaphi amehlo aba bafundi bathandathu. Uthi bayi-12. Wazi njani uba bayi-12 amehlo aba bafundi balapha ngaphambili? Wazi njani ukuba ngaba ayi-12 amehlo aba bafundi balapha ngaphambili? Uthi u-6 dibanisa 6 ngu-12. Omnye? Good. Uthi sibale ngonombini kuba umntu ngamnye phaya unamehlo amabini. So u-2, 2, 2, 2 bayosinika ntoni? U-12. Masipracticeni ke ngoku, make sibale ngo-2. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Okay, right. So uba sibasusile ke ngoku aba abafundi, kwashiyeka aba abathathu. Cela nihlaleni phantsi. Mangaphi amehlo esinawo ke ngoku apha? Andifuni chorus. Mathandathu, ne? Sazi njani uba mathandathu? Ngubani ozamnceda? Sibale ngo-2 kuba kaloku aba bantu bona bangaphi? Bathathu. Masibaleni ke ngoku. 6. Enkosi.